Sorkar pen Arkoi niphai 19 arni pen kedeng kepangthir amo along pachetongdunsi Arkoi niphai 23 arni Karbi Anglong District Administration, Police Administration lapen Diphu Municipal Board cherapdunsi Diphu rongsopi along kepangthir asai keklempon. Kevangji Arkoi niphai 26 lake Republic Day arnilo. Bangso katalon apharman Diphu rongsopi along kepangthir asai dengponsi sorkar pen Arkoi niphai 19 arni pen kedeng cleanliness drive mate kepangthir asai along pachetongdun. Karbi Anglong District Administration lapen Police Administration pen kedeng laso kepangthir asai along Longnit pen Women Green Movement asangpimar lapen Diphu District Mahila Samiti atum cherap chetodun. Arkoi niphai 26 arni Republic Day ketalon apharman kepangthir asai kedeng alam District Commissioner Sangpi Nirola Phangchopi pen birta ke-ap ahamphang aphan than pachinipon. Assam arlo kedo a-district along anta tarik 19 pen tarik 25 atarik an ilitum Assam Sorkar pen ilitum isi order longlo je ilitum cleanliness drive klem nangji pu. Laso atengsi Karbi Anglong a-district along sitame ilitum Municipal Board, Town Committee areas kedo-an along anta tarik 19 pen tarik 25 anta laso cleanliness drive klembomlo. Lapen laso pini ta ako nelitum patirpi ponthusi tarik 23. Pini tarik 23 arni ke NGO Diphu Press Club lapen NGO atum Women's Green Movement, Longnit pen sitame lapen Superintendent of Police lapen alangli staff lapen DC office a-staff kadokave lapen la Ward Commissioner a-chairman pen danglok lapen Ward Commissioner atum anta nangchetongdunsi pini nangchetodunsi nelitum cleanliness drive nelitum klemponlo. Lapen kechepangthir cleanliness mate kechepangthir akam abangke ilitum sorkar pen ilitum aphan order nangpi nangji lapu alam ta kali, ilitum arnivangsi ilitum akai along ilitum arnivang keklem kedam amo along an sitame ilitum cleanliness drive kedo nangji, kechepangthir asai kedo nangji lapen kevangji arni la sorkar pen kepingkhat ateng pen asonthotsi ilitum methang akai along sitame arnivang a-life along sitame ilitum chepangthir ponverji aphansi ilitum anuttin a-Karbi lapen Karbi Anglong arat kedo-an atum aphan sita ne choningrilo kepangthir. News report, Karbi Anglong Live.